Bonjour à tous, bienvenue sur cette vidéo. Aujourd'hui, on va voir ce qu'est une grosse bouche en anglais, en tout cas ce que ça signifie. J'avais vu cette expression, enfin j'avais entendu cette expression récemment et je me suis dit que j'allais faire une vidéo avec Ben sur les expressions comme ça, quelques expressions comme ça rigolotes en anglais. Alors par exemple dans la vidéo là j'entendais, c'était quelqu'un qui disait « You should be the promoter with your big mouth ». Alors qu'est-ce que ça veut dire ça? What's a big mouth in English? Well, Alban, a big mouth can be two different things in English. Firstly, it is somebody who likes to show himself, to be ahead of the others, the star of the show. Hey, you know what? Yesterday I played football and I scored one nice goal. I was very happy about it. One goal? Hey guys, get this. I scored 7 goals on Saturday. You know what? All me. I went round everybody, through to the corner, back in, it got the goal. Yes. Yeah, shut your big mouth. So the second meaning of a big mouth, it's an expression that we can give to somebody who cannot keep a secret. Somebody who, even you say to him, please, keep it for yourself, please, keep the secret. 2 minutes later, he will tell everybody else in the room. Alright, so please, keep it for yourself, okay? Don't worry, Alban. I won't tell anyone. Alright. Your secret is safe with me. Thanks, Ben. No Bye. worries. Take care. See you. Bye. Bye. Hey guys, great news. Check this. Alban has just told me. Donc pour résumer, a big mouth, c'est une grande gueule, voilà. Donc le premier sens c'est d'être une grande gueule. Quelqu'un qui se met un peu au-dessus des autres, qui parle trop. Ou même beaucoup. Ou même beaucoup, voilà. Et c'est péjoratif, hein, c'est plutôt méchant de dire ça à quelqu'un. Et le deuxième sens, qui est aussi péjoratif et pas très sympa de dire ça à quelqu'un, c'est quelqu'un qui ne peut pas garder un secret, qui parle trop. Deuxième expression rigolote du jour, c'est it's someone who is pig-headed. À ne pas confondre with someone who is big-headed, avoir une grosse tête, là le sens est le même qu'en français. Pig-headed is somebody who is very stubborn, who you cannot change their mind. I'll give you an example. My brother is so pig-headed. He wants to go on holiday to the Caribbean, but at the moment there are many storms, and he will not change his mind. He is pig-headed. En fait, ça vient de l'animal, le cochon, bien sûr. Un cochon qui veut aller trouver, je sais pas, un champignon dans la terre. Il va direct, il va pas se dévier. Il baisse la tête. Voilà, il baisse la tête, il y va direct. Troisième expression du jour, c'est une expression qu'on a vue récemment sur l'espace membre alors qu'on voyait les phrasal verbs avec put, et on avait vu le phrasal verb put up. Et donc en voyant ce verbe, on avait vu une expression qui est to put one's feet up. Voilà. Si je dis voilà, I'm going to put my feet up, what does that mean? But to put your feet up just means relax. Relax. Chill out. On a une expression à peu près équivalente en français qui est mettre ses doigts de pied en éventail. Voilà. Put one's feet up, ça veut dire mettre ses pieds en l'air vers le haut. En français, on dit mettre ses doigts de pied en éventail, c'est très imagé aussi. Et ça veut dire, voilà, se reposer, se relaxer après une grosse journée de travail, par exemple. Voilà, alors pour résumer, les trois expressions du jour, c'était big mouth, ça veut dire être une grande gueule, ou alors être quelqu'un qui a la langue trop pendue, qui ne sait pas garder un secret. Il y a les deux sens de big mouth. Ensuite, on avait pig-headed, qui signifie être borné, têtu. Et pour terminer, to put one's feet up, I put my feet up, ça veut dire je me relaxe, je mets mes doigts de pied en éventail. Voilà, j'espère que cette vidéo vous a appris des nouvelles expressions et à bientôt pour le prochain cours ici même. Take care, guys.